Зи напэ зымыхъумэр напэншэмэ, зи хэку зымыхъумэр лӏыгъэншэщ. Нэгъуэщӏ пхузэфӏэмыкӏми, псалъэ гуапэкӏэ цӏыхум хуэупсэ. Нэхъыжьым хуэпщӏ пщӏэр нэхъыщӏэм зыхалъхьэри, и чэзу къэсым уогъуэтыж. Нобэ жьым и жагъуэ пщӏымэ, пщэдей нэпскӏэ упшыныжынщ. Гъащӏэм къыкӏэрыху бзэр кӏуэдыгъуафӏэщ. Емыкӏур ӏупщӏэ-ӏупщӏэу зэхэлъщи, къэлътмакъкӏэ зыпщӏэхэлъым зищӏэжкъым. Гу зыкӏуэцӏымылъыж лъэпкъым и ӏыхьэр шхыгъуафӏэщ. Псалъэр бзэгупэм полъэтыкӏ, зыр къегъэхъуж, адрейр еукӏ. Е пщӏауэ фӏым ущымыгугъ, фӏы пщӏами ущӏэмыфыгъуэж. Мыхъумыщӏэ зылэжьым хуэфэщэн удын темыхуэм, абы хуэдэхэм я бжыгъэм хохъуэ. Укӏытэ зыхэмылъым сыт хуэдэ икӏагъэри кърегъэзэгъ. Гъуэгу цӏыхубзыр щынэхъыжьщ.